non barare riempi i bicchieri qua arrivo Lucio porta il vino non vede non vede ma c'è un test c'è la buona c'è quello del bianco ce l'abbiamo perché non brevi c'è dell'acqua c'è dell'acqua ah bo chi è? è sempre a parte scusa un po' è una trattata volta dai dai non lo puoi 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 cantiamo o non lo puoi cantata dai canta canta frittisino la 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 frittisino la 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 frittisino la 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 hey no lo puoi